Ka ni ku yɛra maa, Chɛli li, di lan zaŋ li muɣis amaŋ ti yaɣi. Din tooi niŋ ka di pala ti bia m-bala, Naawuni di zaŋ li zaŋ ti ti, o ni nyɛ ti dini, o Naawuni gali. Naawuni tiri pini ŋun m-maan deera. Zaɣ ti zaŋ ti Naawuni, ka lihi Naawuni ni yɛn gbubi ti shɛm. N niŋmi suɣilo. Kpanalana bia ŋɔ maa kum maa m bi yihi m be nina ni. Din chɛ di zaa ka a tɔɣisiri maa. Man bi yihi o nina bia kuli ni chaŋ shikuru ti lɛbi li ŋ-ŋɔ ka a yi niŋdi yɛli Ban ku tooi bi yɛli, boli n-chɛ ka m bi yɛli. N piɛli Naawuni ti ti ŋun maa n-deei. N piɛli di maa n-yɛli la ka so gom. Gafara yili ŋɔ. Garima. Ante. Na, na. Niŋ ma bɛ na. Daba ayi na. Zaŋ kuɣu ŋɔ ti saa maa. Ayi di saɣi ba o ka ka yɛtɔɣa waɣila n ba nyini nyɛ n ba gbana la. Iin mani. To silimiin so ŋun be ti tuma ni ka daa piigi a dapali maa ni o zaŋ o kuli o ya ka o ti bɔhim baŋsim maa. To o pa naai o gbana zaaha. To ka o yɛli ni ti kana ti yɛla ni alaamishi din kani ŋɔ na ŋun kana ti zaŋ o n-chaŋ ka lee ni ti kana ti yɛla ka a mi di yɛla. Zɔri n dapali maa Naawuni kpuɣi o. Bɛ mi na kpuɣi bee Naawuni. M pun yɛla ni a di yɛrila nina namla nyɛvili ka lihiri nyɛvili. Ka ŋuna ka ŋuna tam kam ni ka ŋuna ni Naawuni Naawuni m be nina ka sa ka o tim ma tuma ka yi niŋdi ya ka pa m be nina n tum tuma ŋuna yɛn tum tuma ŋɔ ti tibu m be nina n niŋli ban bi nya a yi yɛli ma shɛm kam gba n tumla a tuma maa. To, karachinima, yi nya ti ni zaŋ shɛli zaŋ ʒe yili ŋɔ, din paai ti m-bala. A nya o zuŋɔ ŋɔ gba di yɛn chaŋla silimiin tiŋ maa ka m be ni na tum tuma ŋɔ ka a yi niŋdi yɛli. Dinzuɣu yi labi n yɛl o, Yi ni kana ka ti zaŋ tib shɛli zaŋ tin ya. To, ŋuna n-yaba, Naawuni zom ti dabipali maa nambɔɣu ka ji o taali. Ti ni kana wum shɛm ŋɔ maa, ti ni kpaŋ ti maŋa ka di lahi paai ti silimiiŋga maa. Di zuɣu ti ni suhi soli n-lee labi tuma ni. Man nina nti ʒi ʒi shɛli ni ʒiya ŋɔ. Man nina nti lɛbi kɔbiyoli ka bɛ zaŋ ma labi. Man ti lɛbi saɣiri ka bɛ zaŋ ma labi tampuli zuɣu. Oi! Yɛlimaŋli biɛhigu naaya. Biɛhigu di naaya som Naawuni ni shiri kana ti be luɣ shɛli polo ni bɛ ŋɔ, m biɛhigu shee n-di bala. M biɛhigu shee n-di bala. Wai! Abba, ka yi yɛli ni sonya Mamaŋ gba yi kali nabipuɣiŋga chɔɣiŋgu chɔɣifu zaa bi yaɣi n zuɣu. Nabipuɣiŋgu ŋun ni kɔŋ tim n-n a nya ŋɔ, ma yi gba bi yɛli. Yi di mi ni man gba m-pahi n-gbibi tiŋ maa ka di beni maa, yi naan kul zaŋ ma na ti labi. Dini m-bala maa, n ni kana ti be kpe ŋɔ ŋɔ, bia ŋɔ gba a yi tim o, o yi ku chaŋ. Di naan maa, man nina ni lihiri tiŋ ŋɔ lihiri shɛli. Amii. Ka ni lihiri li maa ni guli tiŋ maa. Noo ka a zaŋdi tiri ma bee bua ka a zaŋdi tiri ma ka m mali lihiri li maa? A lee mi ni bɔ ka m mali lihiri li maa? Daadama ʒim ka m mali lihiri li ka tiŋ maa be nyam ka a beni maa, ka a ti kariti ma yihiri tiŋ ŋɔ ni. N she alaafu ka naɣila ʒiri, ka naɣila ʒiri. Man bi di vi, man neena m bi di vi, nyin ʒi m-bala. A ti nyo firila wuntaŋ ni m-bo man neena shee. N she alaafuu, man nina. Ka ti ka ti ma yihiri n tiŋ dɔɣirili ni, ka naɣila ʒiri yi ti nyo firila tiŋ maa zaa, yi ti nyo firila wuntaŋ ni n-gili bɔn shee ka naɣila ʒiri. Hanu wula. Na na. Kani. Ni salifun kani. Salifu doro maa nyɛ ŋun. Ho wa. Oi. To eh, nayili ka miri chani maa to amaa din zaŋ shɛm maa yaa chɛ ka ti ku dolisi ha. Eh, chɛ ka ti dolisi maa mi. Kam bin yaa jaaki shɛm. Ka a bin jaaki. Mani ka a nya ka a bin jaaki. Nina, wuuy. Nini, nini. Wuya ka n jaaki ya. Mani ka a nya ka a bin jaaki. A paɣa laɣa N na malila kotuni n-yɛla wolisira. Jɛri ŋun bala maa ka o yiɣisima zaya ya ŋɔ ka bɛ ʒiya ni yi kura ni yi ti ko ka a gba lahi nyɛ ma ka yɛn yiɣisima zaya. Shili, chɛɣu lan chani ka a nyɛ ma niŋ lala. Baba jamu ba ya ayayo. Chama, an nyɛ su. Ani bili. Wa ya ya ya. Ni mo se ya. Abba abba n ba dogo dogo. Abba dogo dogo. Abba dogo dogo. Na ko tsura na ba dogo. Sai ki ta ka. N ba wula na. Ko ba ti tuwo ma su. N ba wula na. Tuwo ma su. N ba wula na. N da san ti bo. Ayi ni zaka. Dogo dogo wula. Sabiri na. Jere se dum ma. Tamma tamma. Dogo dogo nu alafi. N ba wula na n'an tɛ suugo. Santi n suhuri noli. Tirabu kana ti zaŋ sinli taa. Yɛri bi booni so ni jɔndo bee jɔnduu. Yoo de o zaŋ dapali saɣam. Kin daa zaŋdi yɛltɔɣa kana kpɛ to zuŋɔ ti bela o chaŋ boni ka n paɣa ŋmaligi dee larigi n na n nyɔ n zaŋ ko doya ŋmɛri pɔhim ko dee o gbaago ka ku boli ma kin kana nimaani ka ti yɛli ti daa pun tahi tibili zuɣu ti ni zaŋ o na nayili ka fukumsi ti di o di tahi ti na m-bala. To sarki a nyɛ dogo dogo yaa din tu ni yooi samli shɛm bala domin ti daa laɣim samban ŋɔ ni sampan ŋɔ ni ka a zali zaligu dogo dogo n daa nyɛ ninvuɣ so ŋun zaɣisiri li ni domin nachimbili ti ka o yina o yiɣisina ni ka gahirila zuli bee ka lahi nyɛli ka sunsuŋ ŋɔ kariti miiga ka bɛ ti niŋ a bia lala ka a yɛn tahi dogo dogo a lee tahirila wula. Wulari biɛni nachimbili so ŋun niŋ laa maa ŋun biɛni. N dana ŋuni n-ʒiya ŋɔ. To o daa be yiŋɔ ka ti zaliguli zaligula bia o daa kani ka lala tuumbiɛri ŋɔ ti tumdi n tiŋgbani ŋɔ ni. Di zuɣu wula a mi nun laa nachimbili ŋɔ o niŋ din chihira. N dan na daa be yiŋɔ bee a daa kani o ni daa zali zaligu maa a daa be dindali bee a daa kani. Woi sabiri la wara suri hes basman na zo shirka shirka ma ba n bi duri me n yiŋ nim niŋ ma di saha maa n daa be akotiya. Kai ni akoti ŋuni eh kan kan ni da mun mun da ku ba ba garba na malla bun bot nin bonin ma eh na u ka tarkiya nin di me na nya wula ta so ka shi wula yabla ye din nachimbili ba n ba mari gbana yili nachimbili ma ka o daa bi yoliya ka zaŋ lafiya ti ʒe n zo ŋɔ ni. Hey, na jima a jima gɔɣali maa yɛma. Ti ko yɛli ka ka nachimbi ŋɔ yina n gbaai o ka bi fiɛ o bari zuŋ kɔbiga domi o tum din chihira. To duŋa sarchi eh laa ku tooi tum. Eh duŋa chɛ ka n boli nachimbi maa bɛ o. Jima gɔɣali maa chima. To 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 yo o gɔɣali maa ka a ni zaŋ nachimbi maa yina gbaai o. Ka di fiɛ o bari zuŋ kɔbiga domi. To zaŋ na duŋa boli nachimbi maa ka bɛ gbaai o ka a lee yihi li chihi maa. A ti chɛ ka yiŋɔ zaɣ zaŋ na duŋa kpɛm boli nachimbi maa yaa ka bɛ lee gbaai ka a yihi li chihi maa. Duma Naawuni nyini ni fa ma Ai tuma noli a ti chɛ ka yiŋɔ zaa ko gili shɛm ŋɔ ka shɛli ŋmaa kpari zuɣu ŋmaa kpari eh zuli gabi ku chɛ zuli la gabu. Ba wula n shikuru ni Ba mi o ka chɛ ka Wai zomiya Naawuni di ya sɔŋɔ. Zaduna. Zaduna. A ti o bari zuŋ kɔbiga. Dagbaŋ mi ya na yi chaŋ tiŋ ni ka bɛ ti mali gɔriti ŋmɛri waa, a siɣirila gɔhi ni waa. O Naawuni. Lala m-paai ti zuŋɔ maa. Wula ka ba fi fa shɛla. A ni daa dikpuni shɛli ni ka a deeri a shitɔɣu. N ba wula ka baransi bɔɣu ti fiɛbiri ma la. A tooni bu suwa fiɛbigi ka fiɛbira maa. A wumya yaa tooni bu suwa fiɛbigi ka fiɛbiri maa. Di mi bi ŋmani baransi maŋli di ŋmanila Di ŋmanila di ŋmanila de buɣim ni bara fa. Hey, paɣa ŋɔ yim. Woi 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 n ba wula zom Naawuni zom a yaɣa zaɣ ne di jaja zom a yɛn gurgbaya a yɛn gurgbaya ni zom o woi Zuŋɔ laa nachimbili maa n mini o kula n-kpe tiŋgbani ŋɔ ni. Di zuɣu m bɔri ni nachimbi maa zuŋɔ yi n tiŋgbani ŋɔ tariga ka pali laa wai o ni yoli n yiŋɔ nim maa zaa. So ka nachimbi maa be o zali soli. Nyaa. Wula n bala bumba n bala yɛtɔɣa boli ku bala maa. Bumba n bala maa. Anya a mini yin ya n bala ka chɛ ka o luri ma ka o luma shɛm. Ma mi ya ma ya ya a ja ka ya ka chɛ ka o yɔ ka ku yuŋ kirigi. Shege ka yin bɔri ka luma. Birigu ŋɔ ni tooi luhi ma. O tooi luhi ma. O yɔ a ni. O tooi luhi ma. N shan n shan. O tooi luhi ma. Ismail si kpɛ duu. Ismail. Yimma waɣibu. Wula wula i nyɛla saana i nyɛla saana wula i nyɛla saana. N yaa chuɣili n yaa chuɣili. Wula wula i nyɛla saana i nyɛla saana. N yaa chuɣili n yaa chuɣili. jaŋ nyɛ. I fansiri ka chɛma ka niŋ ni hai jaŋ nyɛ. Bolla! Bolla! Bobari! Bolla! Ka ŋɔ ni niŋ? Man ni niŋ, shɛli bɛ bɔkiya niŋ. Wula ka yi ni niŋ? Di yɛn nyɛ nini ka ba ni niŋ laa n tooi zaŋ gbaai nyɛ ma ni niŋ nuuni ka di deei di nyoma shee. O di naan chana nti naan di a n-siri man boori binshɛli o sani. Ka di naani ma bi naara. Ami wula yaa yi nyɛ. Chaɣ di chaɣ kpaŋ dibi n dakuni ŋɔ ka paya ʒiɛɣu ni yaa ka nyɛ dakuni ŋɔ n zumo yuri dakuni pam ni o dibi ŋɔ ka ʒiɛɣu ka nyɛ dakuni ŋɔ yaa fali di ka chɛma dakuni kpulli mi nyɛli di pun bi yaɣara mi n sa ku tooi n di bini kpɛŋɔ ka yɛn yooi di n na di dom yaa a yɛn ku jaŋ Auntie. Kawla. Kache. N ku dirila n dakuni yaa. Da. N po dakuni maa paɣa maa dakuni maa di pɔri ma hali Ya. Di pɔri pam. Ma ne jinji ka a nya nya. Ka a nya nya nya. Ka a nya nya nya. Ma je kuma si nyaɣasi o. N si nyaɣasa. Di nyaɣasi ŋɔ di nyaɣasa. N si nyaɣasa. Ka nya nya nya. Ka ŋmaan biɛ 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 wula. N nya nya mi nya. N laya dakuni ŋɔ maa ya tawuna ʒim tabi ma maa dee bɔŋɔ tawuna nyaɣisi pam nya bi shɛli ka wanya yaa bee di yɛn zaŋ niŋ kom ni n duyi tayi bi tawuna shɛya di shɛli yaa tɛn zaŋ niŋ kom ni n duyi yaa tayi bi A ŋubi ka bɛ niŋ shikiri yɛli n-niŋ din ni. Di nyaɣisi pam. Dakuŋ ŋɔ maa yaa, di bɔri ni a ʒiim yaa, ka nya kom, ka nya kom. Din niŋ firiji, din niŋ firiji ka a nya niŋ din ni yaa. Njo, njo. Jakuni ŋɔ maa di nyaɣisi pam ma ŋun ya bɛ nyami ku da jakuni ŋɔ maa n-ti ma ka n ku di di jaa. Jakuni ŋɔ maa di nyaɣisi pam. Ku dimla dakuni ŋɔ yaa. A yi jakuni ŋɔ maa di mali yaachee pam a yaachee yaa ni kum n kum jakum mali pam ndo ti a jaŋ ŋɔ maa yaa a jaŋ ŋɔ maa goon yee gbaago maa bee yaŋ gbaago. Ziliji nyo. Ziliji nyo. Ama zuŋɔ ya. Nyɛ shege. Ala ka ti ŋun ma ti ma ti kom bi jɛra shɛli. Ka na ŋubiri kana mi kana mi maa bɔɣa bɔna hali ti bɔhi ma ni goon gba bi ziliji nyo. Yɛ ziliji nyo zahim ma ziliji nyo zahim ma. Shege kama. Ay ma zahim ma. Ay ma zahim ma. Shege ama zahim ma. Saba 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 ŋun gu ka di kpɛ maa. O bɛ ya. Ala tɛmɛ an sama ma zɔn yina zɔn yina n daa yuli bi kɔnɔ ko yuli bi kɔnɔ sama ba ma rabi sama Saba saba ŋun diri ka nyuri ŋɔ ka n ko ko saɣim ti saɣim ŋɔ ko kɛra wari yinga warili saɣ yinga n'o ye n'o ye fana saɣim ŋɔ maa yin ti pi ka zaŋ saɣim ŋɔ yi sambani ni ko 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 saɣim ŋɔ Di kun sɔŋ yin ŋɔ ayi ayi ka yi ko sambani ayi ayi di nya kun ŋuna ayi. Gwanda! Kamna, ya chen. N mi. Ya, wa ka chen tu tu. Ai bunani. Ai bunani. A chima bɔɣu ni ka yɛn bua. Eh? Kamna, kamna ti nyɛ binshɛɣu. Ni ya ŋuwa jama, ni ya jaja kuma, ta ŋuwa jama. Ta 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 a a a mi ma ta pa, ta ya nyama ta yan bunya. Gwanda, ka zan zo ka ba yan bua. Ai, an zuwa ya. An an da za man di bi fiili li. To man da man nyɛri shɛli gba ya ka bɔ ka bɔra shɛli n zaŋ ti ta. A kamna zan zo ka yan bua. Ni ni ka nya bunya. An ko bua ai. Gwanda ŋun wa ka ni shɛm a min doo nya. Hɛn, a ma so ka min doo nya yo. Ta ya ka nya je bunya. Wa kamna ka ba chaŋ. Cho. Ai, da gwanda gwanda. Da da kunni kanami gwanda. Inda kanami da gombago. Lori nyo. Sirji nyo. Da gwanda. Eh, ba biya wula. Ah, ta wuya ta ci kama ya. Da yan buwa ma. Ani gba gba shɔ ma. Ani yan duɣu. Jɔ nya wun ji bunya. Na wo zuɣu yin ŋɔ zaa na ma yuri kanami yan so kam. Gwanda ka ti din duɣu kunu. Eh, kama gbun kanami n vaagu. To nyɛ ni gba gba shɛ ŋɔ maa. A chɛ su a chɛ chi. Di tinti niŋ wula. N ka cheche. Eh, nyɛ din ti bahi. An ka cheche. Sanke. Tan ya ka cheche. Ala ŋun kanami. Ta ta ya nyin ta bo ni kanami. Son lan son lan di dakuni. Eh, ka kana ko wasu han lan kam. N ku yan chaŋ. Ah, mama mi ni jaba pam. Ka zaba kam zuwa le. Di ju ya. Eh. Jɔn nya wun chama nya wun ju. Le gun bom na ba. Jaba, o ku yan ŋube, o ku yan ŋube. Jaba, o ku yan ŋube. Jaba, jaba. Wulana ni ti n boli ŋmapi doona maa n bɔri ni n yihila n tiŋgbani ŋɔ puuni domi ŋmampiri paɣa o tumdi n chihira domi n tiŋgbani ŋɔ puuni ni je binshɛŋa din ka o niŋda o yi dan daa chaŋ suŋ o pa gorili na ka o niŋla ko tulim niŋ laani ka paɣa ŋɔ ti yiɣisi n zaŋ limi N chaŋ ni o ti gbaai kom, di daa paala o tooni zaa. Ka bɛ ya ŋɔ n-tɛha tuumbiɛri shɛli o bɛ niŋ ma, ka n zali gbana puni di kani, ka buli chɛ ka ŋmapiri paɣa ŋun lee kana ti niŋ li. To di zuɣu din pahi shɛm maa, m bɔri ni a yɛlila ŋmapiri doo ni o zaŋ o paɣa ka bɛ yi tiŋgbani ŋɔ ni zuŋɔ la zuŋɔ, m mini gba ku lan kpe. Ɛɛ wula, di zuɣu ka m boli ba maa. To, ɛɛ ŋmapiri doo, Maa gba di wum salichi noli ni. O zuɣu kpana lana din beni yaa. Ti bi kariti a mi, yi tuma n-kariti ya. Zaŋmi a paɣa ka yi yi ŋɔ, yi wumya bɛ o? Ti mi la di pun ka yɛtɔɣ shɛli, a'a, ti mi la nyɛla ŋmani ni di bɔɣili, amaa zunzuŋ ŋɔ yi ni pa be di shɛli ŋɔ maa, tɔ, tɔ di zuɣu zaŋmi a paɣa ka yi. Naa, n ku tooi karim paɣa maa. Chɛli m-paɣa ti, o nyɛla dɔɣiri paɣa. Wula, ŋmampi doo ni yɛli tɔɣ shɛli maa, di ku niŋ. O nyɛ dɔɣiri paɣa ni o pa dɔɣiri paɣa yaa, bɛn paai la bɛ yɛni. Bɛn bola tiŋ shɛli ka di ti nyɛ dɔɣiri paɣa ti ba. O ku tooi be ya ŋɔ n-tumdi daɣiri tuma maa. Tɔ, di zuɣu o ku zaŋ o paɣa ka bɛ yi n-tiŋgbani ni. Tɔ, ŋmampi doo, di nyaŋ ti ma yaa, salichiri bi karita, a paɣa ŋɔ maa m-pa paɣa. To di zuɣu a mi bɔri a paɣa, a na bɔri a paɣa bee ka laa? To di zuɣu zaŋm o a dɔɣiri paɣa ka yi ya ŋɔ din beni baa maa. N zaŋya ni chaŋ nachimba kana nti be ya zali soli. Wula ka yi kana ti be tiŋ ni nti bɔri ni yi saɣim tiŋ maa? O naa, man piri doo maa ŋuna, o di nyɛ ninvuɣ suŋ, o kala paɣa a. N yab dana, m pirimi nyaŋ ka n tu, ka naɣila ʒiri, ka naɣila keenima n-niŋ ka zali ma, naɣila keenima n-niŋ ka zali ma, ka bɛ ti dihi ma vi shɛli bɛ ni dihi ma ŋɔ n-zaŋ ma leei kɔbili n-zaŋ labi. M bɔri ni ya wuhi ba mi ka bɛ baŋ ni baa yi labi kɔbili, o ni labi nti bo kɔbili maa shee. Dinzuɣu yinim vi m-bala kaman m mini a vi, yinim ka bɛ dihi vi maa. Dinzuɣu M bɔri ni yi yimi na nti zabi n zuɣu buɣ shɛli bɛ ni zaŋ pili ma ŋɔ, ka yi labisi buɣim maa nti ʒili tiŋ maa zaaha, ka bɛ baŋ, ka bɛ baŋ ni yɛlimaŋli beni, ka bɛ baŋ ni man gba zaa nyɛla tiŋ maa dahalali, n-nyɛ tiŋ maa kuɣusarigu, n-nyɛ gbana maa dahalali. Ka bɛ ti yihiri ma tiŋ ŋɔ ni wuntaŋ zuɣusaa ŋɔ. Wuhi yɛla ka bɛ baŋ. Ka bɛ gba zaa ha yila wuntaŋ zuɣusaa n-nyo firila m-bo ma nina shee. Amaa tiŋ ŋɔ yi zaa ha waabi. Wula n-lee bala? Eh. Wula! Ma paani yi ŋɔ maa di saɣim ya n chɛ tooi kom kom maa ku bɛn bɛn ti gbarigi ʒim ka a toora ka ti ni na nyɛ suɣuchee ni toori yaa Ka kom ti ku damda gbum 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 gbum. Ayi ayi o baŋla kuliga maa ni maa. Ma paanu. Di ku nyɔ o ku sa. Ti baŋ ya ma paanu. Ti ni yiŋ o kuliga ka lala yɛtɔɣa bɔ. Ti ni yiŋ o kuliga ka lala. Wula ka yi lee niŋ hali ka di ti niŋ lala? Chɛla din nyɛ shɛm yaa. N waya m ma paanu. Ti ni pala yiŋɔ tiŋ bihi. M yi kpɛna yiŋɔ ka ti na ku nyɛla bibibibihi. Ka lahi ʒiri ka teei ŋma, ti ni pun chani kuliga maa laa ka di niŋda. M baŋmi maa. To yimya ti yɛli naa ka bɛ baŋ bɛ ni yɛn niŋ shɛm. M baŋmi maa. Dama ti na ʒi n-nyɛ li. N ʒi m-mi li lala. A wumya, chaɣ n kpe nti yɛli naa. Dama din pahi shɛm maa, ti bi lahi mi ti yɛn niŋ Ti kuli ka ti ni yɛn niŋ li shɛm. Pumpɔŋɔ Ni pini teeŋi mini dee o style maa yi ni lan tooi baŋ mi i wulimi ni yi nini. Gafara, an bi nyam gafara. Hai zɔri, bo ka a niŋli maa? A mi article ka mi constitution bee ka lala? N yi ŋɔ nima yi tɛha ni n zomi ka chɛ yi ŋɔ m bi zo m bi zo n daa ku be shɛm la ka n be eh, kwak fianga a ni gbaai ku taata hey lamina lamina ka ŋuni yaa kana Shanga. An ba sama sama. Oi, n ba sama sama. Amaa pa niŋ viɛlim o. An yaha teeŋgi maa ka a saha ni nyaama a ku niŋla viɛnyɛliŋga. Yɛtɔɣa doli yɛtɔɣa a ni tooi birigi sagbana according to article 15 chapter 15 yɛtɔɣa yoli n bala a ni nyɛ ŋɔ a ni chɛ ka n zo maa o niŋ binshɛɣu maa n nya zaŋ ka n kana a ni mali binshɛɣu ŋɔ maa din tooi kɔɔsi double accident a gbahi la bi kamani a chɛni damli shɛm maa din ti chɛ ka zuŋɔ la ŋmati polisi ŋɔ maa gomnanti dirila 15 pounds ka bɛ niŋdi deei pooli nim ŋɔ ka a zaŋ ŋɔ chana ka zuŋɔ nyɛla hali ti n deei n niŋdi niŋsim shɛli a face alas chama ka miri ka a ni chaŋ a ni chani chandi shɛli maa a ni tooi birigi article. Zɔri a ni tum tuun shɛli maa maa mi ni di nyaŋ a tuma bo ka a chɛ n yuuna hal ti deei gba ni sama. Ya ka a yɛn gari ma maa, naanzu ka din ka a gba saa lihi. Ka ŋun lihira hal nyini shaaŋa a ti lan gbaai ku taata. Man nina biɛhigu m-bala. A nina biɛhigu a ti kali ni gbaaga din pa m-buɣim maa a ti ko shaaŋa. Naanzu ka sama a maŋa a gba lihimi. Naanzu sam maa maŋa. A yi chaŋ kootu n-ti gbaai ku taata dini ka a mi. Hei nyini! Ka bo n-lan wuɣisiya? Bo n-wuɣisiya? Naa zuɣulaa ka bɛ dɔɣi ma. Ni wuɣisiya ŋɔ? Naa zuɣulaa ka bɛ dɔɣi ma. Bɛ ku dɔɣi ma shɛm m-bala. A ni ti ma. Illallah. Wai! Zɔri positive charge. Positive charge. La ilaha. Zɔri. Sambɔbili. Di biɛhigu m-bala. Naa zuɣu yaa ka a yɛn gari ma maa, di biɛhigu m-bala. Hɛɛ, zɔri, a yiŋ namba. Bɔri ka chi ka n gum. Niŋ o. Ka lahi niŋ o yaha. Ka lahi niŋ o yaha. O niŋ maa maa o dibata la m-bala. Naŋgban o. Ka niŋ naŋgban o. An gbaai ku, an gbaai ku tata. Chema, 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 an gbaai ku tata. Naanzu yaa ka o ku yɛn ga a gba lihila bini ŋɔ naanzu a lihili mi. Ah, Yaaŋa. Wula ka a shiri kɔŋ yuli hali ni a ti ka pooli duɣu ka mi ka constitution ka wuhi ni kaman ti di diɛmdi pooli nim ŋɔ eh aba a taba a ni gbaai ku tata fiaŋga. Tiŋ naa mini loli to ti mi ku tooi yɛli ka pahi ti yɛn yihi di ti zuɣuri ni di maa mi Dagbanli ŋuna ti naan suhiya ka ti dee ti yihi din be ti zuɣuri ni ka ti lihi ka yɛla maa dee yi mi nyɛ dee bi ŋɔ yin kuli dee to din be din be ni bon yirigi ba bee bon yirigi n ba wula ni lu nyaaŋa bee ka lala tiŋ naa timna ka ti mi ti ʒi ti nyɛla bihi to ka lee yɛn zaŋ ni ti bɔhi dee doli ti mi yɛn ti yɛn bɔhila kpiɔŋlan wuni n-nyɛ nyɛ o sani ka yɛlli ŋɔ maa yi ka Labbu ŋɔ maa labiri ya ŋɔ na n-gindi tabili ti maa bee yaɣiri a gbaaya. Tibi, ti bɔrila kali. Kpiɔŋlan niri na nyɛ ŋuna tibili ni ti na vuhiya ka na ni ŋun sani la ka ʒini teei naba ka ti yi chɛ ka bɔhi ti yɛn chɛmi ka bɔhi la bee ʒi tiŋgbani. Ʒi tiŋgbani. A mi ʒi tiŋgbani sani ka di yi bee yaɣa yi nyɛla shɛli polo ka di yi dini m-bɔŋɔ kpe ka ʒi tiŋgbani. Ʒi tiŋgbani niri ni lahi nyɛ dina o di na lahi naba na ŋun pihi pihi paɣa ni yi o maŋa to amaa yɛli taara dini n bi siɣili ba a gula ka ya niŋ la zuŋɔ ti hali a chaŋ a juwa sani yo ka ŋun taago yɛla paɣa n yi taago di yi taago piti ti ʒi ti bɔrila ti jɛ pipirigi zuri ta ti je pipirigi zuri to ka yi kuli zaɣ ka yɛn yɛli paɣa ŋɔ bee n zaŋ tila kpiɔŋ lan naa n je n bɔra ka yɛli ka di pa n je pipirigi zuri Wa ka o kotomsi ka di ŋmani wula o yɛn nyɛ o nyɛla ŋuni bee n wula ka ti yɛn zaŋ baŋ o ka ti ŋmani bo Kali. Ka ti ŋmani bo. Kali. N je pupurigu zuri. To je daa ŋubu. A nyɛ biho. Didi bala. Pakari wuhi tuma. Kali. Tibi. N je pupurigu zuri. To ti nyɛ din nyɛ paɣa. Paɣa maa bia n-nyɛ o bee ninkurigu bɛ ka o kotomsi yɛn chaŋ ti ŋmani bo kali ti bɔrila tibi ti je pipirigi zuri yɛn ŋmani bo jeje jeje kali To ti nyɛ ka di nyɛ paɣa paɣa maa ŋun nyɛ o bole tahali yaɣari yi n je papa zuri tibili wa to di chɛli ka chɛlila ni yaari bayi a bi nyɛ ni di tibili na n ba wula a yɛltɔɣa yina bee yi yɛltɔɣa yina ka ni yaa yɛltɔɣa bole daa su niŋgbun biisim o san n ba wula n san ka di daa yi wula ka o daa niŋ kali To di nyɛ laɣafu ŋɔ dini n daa su la din ʒi lala sababi ŋɔ daa zaŋ ti n ba wulana bee pa dina kali To ka ti kana di lahi labisi ti na n ba wula yɛltɔɣa ni yɛli nini ka labisi na ti lu doli ʒiya maa yɛltɔɣa bɛ di puuni n lahi ti na ti lahi lu paɣa maa ti ni yɛli ni paɣa maa sababi maa daa yila ya bo ni ka di yi soli ka di doli na ka bin boni ka di yi pii ti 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 je papariga zuri dede di bɛ shɛli boli doli ŋun bomdi shee yɛltɔɣa shɛŋa ka doli maa yiɣisi doli din bomdi shee dede n yaa ku saɣi n zaɣisi ya n zaɣisi ya Babu. Dede ta. Kali. Boy. Zon yɛlɛ maa yɛlɛ maa. Yɛltɔɣa bala.